Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili aplika medida koasaun, prizaun internamentu, seguransa ba arguidu ho inisiál AS, ne'ebé deskonfia taa vítima na'in-rua ho katana iha Railaco, munisípiu Ermera. Tribunál aplika medida ne'e tanba arguidu iha problema psikososiál. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi prosesu primeiru interrogatóriu, deside aplika medida koasaun, prizaun internamentu seguransa ba arguidu ho inisiál AS. Arguidu AS deskonfia taa vítima na'in-rua ho katana iha aldeia Leibudu, suku Delesu, postu administrativu Railaco, munisípiu Ermera, bainhira festa barracadu la'o hela. Iha prosesu primeiru interrogatóriu, tribunál halo identifikasaun no rona arguidu nia deklarasaun, maibé tuir observasaun tribunál, resposta arguidu nian la hanesan ema baibain ka ema normál. Tanba ne'e, tribunál nota katak arguidu iha problema mentál ka psikososiál. No tribunál deside aplika prizaun internamentu seguransa hodi previne arguidu husi kontinua hahalok ne'ebé bele fó perigu ba ema seluk, no mós aproveita atu arguidu bele hetan tratamentu. Tuir informasaun, arguidu AS sofre problema psikolojia hahú husi ki'ikoan kedas. Antes ne'e, iha alegasaun, Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika prizaun preventiva ba arguidu, enkuantu parte defeza husu tribunál atu aplika prizaun internamentu seguransa. No tuir informasaun, vítima na'in ida seluk iha kondisaun grave no baixa iha Hospital Nasionál Guido Valadares, enkuantu vítima seluk hetan kanek kmaan. Ministériu Públiku akuza arguidu ho krime tolu, krime tentativa omisídiu, krime arma branka, no ofensa grave. Prosesu ne'e prezide husi juís turnu José Quintão, no Ministériu Públiku reprezenta husi prokuradór Nelson Magno, enkuantu arguidu hetan asisténsia legál husi defensór públiku José Guterres. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.